Net prome cu merdia, algun auto por poco a keda para pa semper unda nan tawata staciona awe meinta. Un explosion na Barcadera a percura pa algun auto y negoshi keda completamente cubri pa cement. Mesora e doñonan di e vehiculonan a bati alarma di e situacion y na e sitio nos a combersa cu empleado di e compania Til cu a comparti cu nos cu pa straño cu e por zona nan no ta tuma e caso aki como un situacion alarmante ya cu sigur no ta prome biaha cu e ta sosode. Nos ta nos tin un barco aden cu el a drenta awe marduga seis or anto nan a conecta pa nos haya cuminsa haya cement pero den blasmento di area tur cos a bay bon ora cu nan a cuminsa spuit cement tabatin un tubo cu a rementa anto el a rementa akinan cu el a haci poco daño. E barco ta bin cada luna asina e barco ta bin pero e tubo ayi kibra varios biaha caba cu la nos tin nos tin nos tin un sabiduria caba riba dje. E tubo ta eigenlijk pa cambia pero nos ta wardando e waf pasobra nan a bisa nos cu na augustus nos ta haya un pampel unda e tubo eigenlijk tin di bin pasobra e tubo ta bani pariba nan ke hal'e pa bani pabow pa e barco bay mara otro caminda pero awor nos ta wardando e pa pa cambia tubonan. Oye, e tubo ta sali cement den forma polvorisa y e autonan a keda cubri pa hopi cement di cual mesora a percura pa nan bay supla esaki cu aire. Probe cu awa mester cay riba dje y crea asina problemanan serio pa e vehiculonan. Trabao pa e compania aki mester a para un rato. Pasobra asina ke tubo kibra i rementá, e ta e ta saka sement. Enton e sement ta bin haltu, enton e ta e ta spuit shusha e lugánan. Nos tin di kob'é drecha e tubo pa nan sigui pòmp despues. Pasobra aktualmente awoki nan ta pòmp den e otro silo di Atco. E ta nos ta Barcadera Cement, pero di nos ta para awoki, asina ku nan nos kaba, nan por kusa pòmp e ora pa Barcadera. Pa wetara ya ta kla kaba.